Brigddin. Mae Brigddin yn byw hefo'i deulu bach mwyn, yn eu coeden gysurus yng nghanol y llwyn. Un dydd aeth i loncian drwy'r llwyn a drwy'r ddôl. Mr Brigddin, Mr Brigddin, gwylia'r ci a'r dôl. Ffon wych, meddai Gelert yn cyfarth yn llon. Dwi'n hoffi cael hwyl o gêm efo ffon. Ei nôl hi a'i gollwng o'r blaen ac o'r cefn. Ei nôl hi a'i gollwng, drachefn a thrachefn. Dwi ddim yn ffon, beth sy'n bod arna ti? Fi di Brigddin, Mr Brigddin. Mr Brigddin ydw i, a dwi eisiau mynd nôl i'n coeden fach ni. Hei, gweudd ar dyn, rhaid cael tenyn neu'r haff. O'r diwedd mae Brigddin yn saff. Ac mae'n mynd tuag adre a ras hyd y ddôl. Mr Brigddin, Mr Brigddin, gwylia'r ferch a'r dôl. Ffon, ddŵr, meddai'r ferch yn gwenu yn llon. Byddai'n ennill y ras efo ffon wych fel hon. Dach chi'n barod i'w daflu i ganol y dŵr? 1, 2, 3, i'r afon yn hw. Fi fydd yn ennill y ras, dwi'n siŵr. Dwi ddim yn ffon ddŵr, beth sy'n bod arna ti? Fi di Brigddin, Mr Brigddin, Mr Brigddin ydw i, a dwi'n mynd ymhell o'n nghoeden fach i. Mae'n arnofio ar ei flaen ar yr afon las-las. Mr Brigddin, Mr Brigddin, gwylia'r alarch mawr cas. Brigin, meddai'r alarch, y peth gorau'n y byd i gadw fy nyth yn sych ac yn glud. Dwi ddim yn frigin, beth sy'n bod arna ti? Fi di Brigddin, Mr Brigddin, Mr Brigddin ydw i, a dwi eisiau mynd yn ôl i'n nghoeden fach i. Mae'r nyth nawr yn wag, mae Brigddin yn llon. Ond o, mae'n mynd tua'r môr ar y don. Mae Brigddin yn teimlo yn waeth ac yn waeth, nes i don enfawr ei sibo yn ôl at y traeth. Mae'n gorwedd yn llonydd ar y tywod mewn braw. Mr Brigddin, Mr Brigddin, gwylia'r dyn efo'r haw. Polyn, gweudd ar dyn, i roi fflag ar ein tŵr. Does dim castell crandiach na hwn, dwi'n siŵr. Dwi ddim yn bolyn i ddal blwmyn fflag. Na chleddyf i chwarae, na bach i ddal bag. Dwi ddim yn bensil, na bwa am ffaith. A dwi ddim yn fat criced, na boomerang chwaith. Mr Brigddin, Mr Brigddin, gwylia'r eira ar ia. Dyma fachgen yn cyrraedd a'i weld ar yr hew. Braich arall, meddai e, ein dyn eira tew. Dwi ddim yn fraich, beth sy'n bod arna ti? Fi di Brigddin, Mr Brigddin, Mr Brigddin ydw i. A fyddai byth yn mynd nôl i'n coeden fach ni. Mae plant yn dod allan i ganol yr od, i ganu carolau. Mae'r Nadolig yn dod, ond mae Brigddin yn unig, mae Brigddin yn oer, ac mae'n syrthio i gysgu o dan olau y llwyr. Nid yw'n clywed y clychau, nid yw'n clywed y gân. Na, llais bach yn dweud, dyma ffon braf i'r tân. Mae'n cysgu yn y grat wedi blino'n llwyr. O pwy allai ddeffro cyn y bydd i'r rhy hwyr? Mae'n breuddwydio ei fod efo'i deulu yn ôl. Ond mae'n deffro'n sydyn a theimlo'n ffôl, ac yna mae'n clywed sŵn od ar y to, a llais dofn yn gweiddi, ho, ho, o, dwi'n sownd yn y simne, mae mol i rhy fawr, tybed oes rywun all fy helpu i lawr. Mae Brigddin yn tynnu, mae'n gwthio yn groes, daw esgid i'r golwg, ac yna daw coes. Mae'n ei siglo a'i siglo a'i siglo drach efn. Wel, pwy sydd yn glanio ar swp ar ei gefn? Diolch, Mr Brigddin. Mae Santa'n ddi i gyd. Diolch i ti gyfaill.
am i ti ddod mewn pryd. Ond wedi'r holl helynt, dwi'n hwyr hefo ngwaith. A wneud i fy nghelpu i fynd ar fy nhaith. Wedi hedfan yn gyflym dros dref a dôl, mae Santa'n gweiddi, does ond un tŷ ar ôl. Nôl gatre yn y goeden mae teulu trist ar wlad. Ni fydd nadolig llawen y troma heb ei tad. Mae mam mor anhapus, mae'r brigblant o'i co, ond beth ydy'r sŵn na ymhen uch ar to. Oes llygoden neu yslym neu gwdi hw fawr i fyny yn fanna yn dringo yn lawr. O na, mae'n hwnna bod y llais, ydych chi? Fi di Brigddin, Mr Brigddin, Mr Brigddin ydw i. A dwi byth eto'n mynd o'n coeden fach ni.